Sa Îsmaîl ke nanî vano, Ereb Axa gamê di gam peyser vecîno. Fikirîno, xo xo rê vano ke no ke nanî bêters o, no ke nan kitaba ra nêterseno, nî zî çîyê esto. Hemî kî xorto xoser o, xopay o. Gêreno ya ci rê vano, madem ke ti nan rast qeşî kerd, hona ke mi ti nêkîstayî, sansê don to. Sa Îsmaîl xo xo rê wino, pers keno ci ra. Ê di vaze, sanso ke ti danay mi çik o? Ereb Axa vano, min û tu ya hîrê gamî jubîn de kunîmî ju şerti. To ke kerd vîndî, ez serê to dan piro. Mi ke kerd vîndî, ti serê mi piro de. Sa Îsmaîl qebul keno şertonê Ereb Axayî. Ci ra şertê virên pers keno. Ereb Axa vano, ti gereko na masa ke to ser o non werdo, dara goze ra viracîya na masa. Hênî giran a ke da 12 mordîm ancax şikînê ke wedarê. Na masa ju destê xo ya bîyî, hurindî ra bilên wedar ha, bera a hetê bîn de ron. Xora ke to besi kerd, qezenc kenay. Sa Îsmaîl vatena Ereb Axayî qebul keno. Ebe ju destê xo ya beno masa ro, masa dereno ha, hetê ra gêno beno hetê bîn de nano ro. Ereb Axa vano, tamam, to şerto xo yo virên ard hurindî. Dorê şertê min ê dideynî kî, sêr ke mi hêga çinito, hêgao ke mi çinito girzi kerdo. Nî girzo bar kim. Ti bara xo, ez kî bara xo. Bîyîm serê nî duwar ra berzim mereke. Duwarê mereke kî hênî berz o ke, kam ke duwarê mereke ra nî girzî eşt zerre o qezenc keno. Girzê kî vanê ke hênî giranî, hênî giranî kî, ses hewt mordem ancax ju girza darenê wê. Sa Îsmaîl ver keno ci, girzo gêno ju bi ju serê duwar ra erzeno zerrê mereke. Dima kî Ereb Axa erzeno. Ereb Axa se keno ke, qeyeta nêkuno Sa Îsmaîlî ser. Şertê min o hîrênî kî vano, bê rem bikime. Ostoronê xo nîsime, dormê na sûrî ro hîrê rey kay fîme, kam ke rûy rest hurindîya xo, kam ke rûy rest hurindîya xo, o qezenc keno. Sa Îsmaîl şertê hîrênî qebul keno. Sono lê ostorê xo Tayqemerî. Ostorê xo de kuno jen, halo meket nanî nanî. Tayqemer vano ke, ez şik koni. Ez guvanê Erîbî nîyo. Nî rîmî de dekê dekbazê esto. Hama nêzon ke çik o. Eke î ostorê kotî ra ramit, ti kî mi îza ra biramine. Beno ke raa de kilme bivênî, ez xo çing dî sêrî qezenc bikime. Nîna benê asper kunê rem. Ereb Axa ostoro kamcî het ra ramino, Sa Îsmaîl kî dima ramino. Sura hîrêyîne de ostorê Sa Îsmaîl Tayqemer raye keno xo ver, galm keno, ostorê Erîbî vereno ra êno virnî de vecîno. A waxt Sa Îsmaîl Tayqemer ra êno war. Sono leyê Erîbî. Serê yî kî nêdano piro. Ci rê vano ke, ez serê to nêdon piro. Ju sansik ez don to. Bê ma jubîn ceng kuyîme. Kam ke qezenc kerd. Dima Erîbî de kuno ceng. Sa Îsmaîl kî zor dano Erîbî, Ereb da qeyete nêbeno Sa Îsmaîlî. Ereb destê xo erceno peçika serê xo, peçika serê xo veceno erceno. Sa Îsmaîl sêr keno ke çi bivêno. Kelê asme rocî bo ke ti vanê asme roz bereqîno. Keneka de hena rindek a, mordem qêmiş nêbeno ke piro sêr kero. Keneke ostorê xo ra êna war, gêrena Sa Îsmaîl ver ro. Ke vêsayî, ke vêsayî, mi mekîse. Mi wad kerdîb ke kam ke zor dano mi, pêştîya mi bîyaro herd, ez î de bizewicî. Sa Îsmaîl tesîrê rindîyekîya keneke de maneno. Ci ra pers keno, ti kam ay, çik ay, namê to çik o? A vana ke namê mi Ereb Zengî ya. Sa Îsmaîl qarsê keneke nêbeno. Çuta sonê qonaxê keneke. San de keneke ke cile fîna ra, ju cile ana fîna ra. Dima kî sona kuna lê Sa Îsmaîlî. Sa Îsmaîl simserê xo onceno, cile de mavênê xo de aye de nano ro. Keneke pers kena, to çay nan ke? Ti ebe mi ya kî ebe xizmet û azeta mi qayîl nêbîyey, ebe qonaxê mi ya kî mal û milkê mi qayîl nêbîyey ke to simser mavênê ma de na ro? Sa Îsmaîl vano, zerrîya mi kuta Gulîzare, mi seraya pîyê xo saba na xebere caverda, kuto rawo, kuto Gulîzare dima. Mi wad kerdo ke hata ke Gulîzare mevênî, serê xo kêşî de ju cile de nênon ro, ju banişta de nênon ro. Ereb Zengî vana, se beno bibo, ez to caver nêdono Sa Îsmaîl. Kamta sonay ez to de êna. Ju omrê mi esto, xizmet û azatê to rê qurban bo. Sa Îsmaîl vatena keneke qebul keno. Keneke xo onca zê virênî pisena têra, pîya kunê raye. Sa Îsmaîl bi Ereb Zengî ya pîya ênê şuke de vecînê. Qayît benê ke dewê de veyve esto. Milet têde şîyo veyve. Tek ju pîre esta a dewe de, a ke xo de menda. Sonê lewê pîre, Sa Îsmaîl ci ra pers keno. Pîrê, ti şikînay ma na san de meyman kerê? Pîre vana ke, ma ez a feqîr sima kotî ra meyman kerî? Ni cilê mi estê, ni kî cayê de mi esto. A ninge Ereb Zengî cebê xo ra zernê vezena dana pîre. Pîre sek zernê xo gêna, îno a san de kê xo de kena meyman. Sa Îsmaîl pîre ra pers keno. Vano, no çik o, no veyvê kamî yo? Her kes şîyo veyve, ti nêşayê veyve kê de ronîstayê. Pîre vana ke, no veyve veyvê Gulîzara Goçerî yo. Sa Îsmaîl ke namê Gulîzara Goçerî eşîno pê, Hey wax, hey li min vano. Ferê çimonê xwu birîno, ferê çimonê xwu remeno. Îstirê çim ra zî laser war benê cêr. Pîrike halê Sa Îsmaîl ro sêr kena, ci ra pers kena. Xortê mi, derdê to çik o? Ti çay kunay xo ver nayn, berbenay, îstiro zê laser war kenay? Sa Îsmaîl vano ke, ez qederê xo yê şay rê berbone. Pîre vana, hela sek nîro, kena goçero zeycina, to rê se beno? Çay nistay ro berbenay saba kena? Ti serba kena goçero berbenay? Sa Îsmaîl vano, ma ti zana Gulîzare ebe zerrîya xo ya zewcî yosa bêzerrî ya? Pîre vana, heşayena ke ez eşîyo pê, Gulîzare bêzerrî ya. Zerrîya xo çin a. Vanê Gulîzare axu guruto xo dest. Vana ez Sa Îsmaîl ra ber keşî de nêzewcîne. Eke jûyî zor ra bêro kiberê oda mi yakero, no zehîro ke mi dest de, simeno xo kîsono. Nika to derdê xo ca verdo, derdê Gulîzare guroto. Çik o, se bîyo? Sa Îsmaîl pîre rê vano, ela tasê awk xêra xo bide mi bisimî. Pîre sona ci rê tasê awk ana dana ci, Sa Îsmaîl awka xo simino. Sa Îsmaîl vano, pîrê, nika ki to rê xeberê vacî kenay, ti şikînay serê Gulîzare de qeşî bikerê, ya kî nêşikînay? Pîre vana, ma ezo feqîr, kam qîmet û rûmet dano mi ki ez serî ortê veyvî de Gulîzare bivînî? Ebe nî kinconê kanûna kî qe kes hatê qonaxî ser mi nêverdano. Na vatanê ser Sa Îsmaîl pîre geno sono şuke, ci rê kinc kolonê nêyo geno, di-hîrê teno kî zerno keno dest, ci rê vano ki, nî hengulostikê mi bîye, jû zerrê jû tasike ki, tase pirê danîyo ki, danîyo ber ci de Gulîzare. Pîre vana ki, Gulîzare qe keşî rê keber nêkena ya ki, eke jû ebe zorê xo ya zêro keber ekero, zerre kero, axu dest simina xo kîsena. Sa Îsmaîl vano, so verê keberê oda Gulîzare de finde, ci rê vace ki, zereco ke wertê hêgay de meytuba to gureta, perro ra kuto to dim ra amo. Xo de kî têlê genimî ardê. Mi kî genim ra to rê danî potê. Ti ebe hesreta zerrîya xo kenay, keber ya ki na tasa danîyo bîye, bore. Eke nêwenay kî danîyo raverde herd. Danîyo birisne herd. Pîre zernî gurotê, kinc û kolo kerdo newî, êndî cayê xo de findena caro? Danîyo nana ser pocena, tasa xo pir kena, kuna raye sona lewê qonaxî. Kam ke pîre vêneno, pîre nas nêkeno. Pîre vêrena ra sona verê kiberê oda Gulîzare de findena, dana kiber ro. Vana, Gulîzara mi, mi to rê ardê xeberê xêrî, mi rê çever ya ki. Xeberê ke mi to rê ardê jû bi jû to rê qeşî kerî. Gulîzare vana, sima oncî dek û dekbaru çarnenê ki, defê rê mi xo dest fîyê. So ez keşî rê kiber nêkon ya. Pîre nafa kî vana, hela rê gos mi ser ne. Zereco ke wertê hêgay de meytuba to gureta, perro ra kuto ra to dima amo, xo de têlê genimî ardê, mi genim ra to rê danî potê. Ti ebe hesretê zerrîya xo kenay, keber ya ki, na tasa danî bî xo rê bore. Eke nêwenay kî, deverde herd birisne. Gulîzare seke na vatena pîre eşîna pê, keber tayê kena ya, pîre tasike ra dana ci, Gulîzare tasike gena, xo ver de deverdana herd risnena. Qayt bena ke hengulostiko ke do Sa Îsmaîlî ortê a tase de vecîno. Zaf bena sa, kever kena ya, pîre gena ya zerre, pîre ra pers kena. To no hengulostik kamî ra gurot? Wayirê nê hengulostik kam o? Koy der o? Pîre vana, xorto de dest û pay amo mi rê bîyo meyman. Î no hengulostik da mi, ez rusno îta lewê to. Mi kî to rê ard. Gulîzar vana, Heq to ra rajî bo pîrê. Nika urze so meymanê xo rê vace ke, pasayê na welatî pîyê mi de xebera xo kerda jû, ez pîyê mi ra waşto. Soze ra roza peyên a, veyvê mi qedîno. Ez ewro pîyê xo xapnoni, ci ra îzin gêni son qonaxê wertê baxî. Sodir sefaq ra bêro qonaxê wertê baxî, mi biremino, îno dest de bixelesno ra. Pîre kuna raye sona lê Sa Îsmaîlî. Ci rê hal û heket qesî kena. Gulîzare kî xeber rusnena pîyê xo rê, wacena lewê xo, ci rê vana, ez wastena pasay qebul koni. Êdî kî zewcîni. Ama şertê de mi esto. Sima gereke rozê waxt bidê mi, mi carîyo de pîya birusnê bonê wertê baxî. Ez îca de xo xemelnoni, hazir koni, xeber doni sima. Sima kî ebe dawul zurna bêrê, mi berê. Pîyê Gulîzar seke na vatene eşîno pê, zaf beno sa. Piro şino Gulîzar ro, kêna xo keno virada xo, sertê aye qebul keno. Gulîzar reyna vana, ama carîyo ra ber keşî lewê xo de nêwazon. Jû kî hata ke mi xeber nêrusnê, gereko kes mi dim mekuyo, mêro bonê wertê baxî. Pî vatena Gulîzar qebul keno. Beno sodir, sodira safaq ra, hona ke tewr û tur nêwando, Sa Îsmaîl ebe Ereb Zengî ra urzenê ra, benê aspar, sonê bonê wertê baxî. Sêr kenê ke Gulîzar hawa îza de, verê qonaxî de î pîna. Sa Îsmaîl Gulîzar. Pî Gulîzar û pasaya Gulîzar ra xeber nêgênê, merex kenê, sik gino zerr ro, sonê bax. Sonê bax ke çi bivênê? Carîyê Gulîzar nîstê ro îza de berbenê. Gulîzarî kî îza de çin a. Pers kenê ke Gulîzarî koy der a? Carîyê vanê, jûyî ama Gulîzar remnê gurotî berdî. Na xeber ser o pasa eskerê xo dano arê, têde pîya benê aspar, kunê ra raye, kunê ra Sa Îsmaîl û Gulîzarî dima. Kunê ra Sa Îsmaîl û Gulîzarî dima. Gulîzar hên qefelîna ke serê xo nana ro serê hermê Sa Îsmaîlî ser, hên ra son ra. Wextê ra tepîya Sa Îsmaîlî kî hên ra sono. Ereb Zengî kî îno ra tenê dot binê kemere de meredîna ra. Ama hên nêkuno çime, hên ra nêsona. Wextê ra tepîya vengê ningonê astaro êno, êno ra gos. Urcena ra, dormeyê xo ro sêkena. Sona serê tum sêkena ke çi bivêno. Eskerê pasayî nao dot ra zê lasêr êno. Bena aspar, nîsena ostorê xo, ostorê xo ramina virnîya eskerê pasayî. Eskerê pasayî de kuna ceng. Çiqa ke xo ver dana, pênîya eskerê pasayî nêno. Eskerê pasayî xeylê zor dano Ereb Zengî. Ereb Zengî kuna teng. Vengê pêrodayîşî ebe hîrre-hîrra ostoru ra Gulîzar hêsar bena, êşîna xo. Sêr kena ke Ereb Zengî cayê xo de nîya. Guman kena, tersena, vana nêbo ke eskerê pasayî bêro. Gulîzar kuna xo ver. Serba Îsmaîlî nîsena ro berbena. Îstirê hên çim ra sonê war ke, hên çim ra yenê war ke, îstirê Gulîzar ginê rûyê Sa Îsmaîlî. Sa Îsmaîl îstironê Gulîzar ra êşino xo. Sêr keno ke veng êno, zele-mele henî nêno ke xîl dano xo ser, eke sêr keno ke Ereb Zengî nêvêneno. Ereb Zengî îza çin a. Be xo kî beno aspar, nîseno ostorê xo, ostorê xo ramino tumî ser. Sêr keno ke cengo de henên esto, hatê de eskerê pasay o, hatê de kî Ereb Zengî ya. O kî ostorê xo ramino, Ereb Zengî de çuta kunê ceng. Î be Ereb Zengî ya çuta eskerê pasay tar û mar kenê. Wexto ke eskerê pasay tar û mar kenê, eskerê pasay peyser oncino. Îsmaîl bi Ereb Zengî ya gêrenê ya enê lê Gulîzare. Sa Îsmaîl Ereb Zengî ra miradîno, vano, bê xebera mi çay sonay kunay ceng, çay xeber nêdanay mi? Ereb Zengî vana ke, Gulîzare hermê to ser o hên ra şîbi. Ez qemisê sima nêbîyo. Ez qemisê sima nêbîyo ke sima bihêşnê xo. Aye ra mi veng nêda sima, tek teyna şîyo. Sa Îsmaîl, Gulîzar bi Ereb Zengî ya ênê kê Ereb Zengî. Çiqa ke çîyê Ereb Zengî yo qîmetin esto, bar kenê qatiro, goligo, deveo, kunê raye. Ênê lê Gulperî. Ênê lê Gulperî, çiqa ke çîyê Gulperî yo qîmetin esto, î kî bar kenê goligo, deveo. Biraonê Gulperî ra xatirê xo wazenê, Gulperî xo de gênê, kunê raye sonê welatê pîyê Sa Îsmaîlî. Nî hîrmena kênekî wayîrê sirr û hîkmeto benê. Gulîzare, Ereb Zengî, Gulperî. Gulîzare hengilostikê bêçika xo dana Sa Îsmaîlî, ci rê vana ke, kotî ke werd êno to ver, hona ke to çîyê nêwerdo, nî hengilostikê mi bîyî, çîyo ke êno to ver î ser o biçerexine. Nêbo ke axu-maxu to de, yemegê to kerê, to zehîrlemîs kerê. To ke no nîsanê mi ser o çarna, o axu pasna to ra beno teber, to rê çîyê nêbeno asiro. Waa hawt birawo Gulperî kî jû xonî dana Sa Îsmaîlî. Ci rê vana, ti ke kê xo ra vecîyay şîyay cayê, nî xonî xo ver de raverde, î xonî dima so. Xonî to daîma raa mokemo ra, raa rind ra beno. Ereb Zengî kî hunerê xo yo bîn ercena werte. Ereb Zengî kî zonê teyr û turî musnena Îsmaîlî ver. Sa Îsmaîl wextê seraya pîyê xo de maneno. Dest keno ci ke tedarikê veyveyê xo bi kênekona bivêno. Wezîro ke wastêne kêna xo Sa Îsmaîl do, Sa Îsmaîl rê damê nanê ro. Sa Îsmaîl sik keno, guman keno, ters kuno zerrê Sa Îsmaîl ro. Rocê hîrê kêneko rê vano, ela bêrê îta. Ez êndî bese nêkon ke sima hîrêmêno seraya pîyê xo de helgi kerî. Ma da nêşkînim seraya pîyê xo de findime. Rindîya xo awa ke ma rê qonaxo de bîn lazim o. Xo rê qonaxo bîn viraşten dî ez. Sa Îsmaîl sono pîyê xo ra destûr wazeno. Wazeno ke xo rê qonaxê de bîn virasten do. Pîyê xo ra destûr gêno, gêreno ya êno lê kêneko. Gulperî ci rê vana, Sa Îsmaîl, na qutîya ke mi dest de bîye, beri koytî ke wazena qonax virasten de, îza de çalê bikine, na qutî a çali ke ser qapan ke, to ke ser qapan ke ya Xizir vaze, qe pê xo de çê meke, agêre bê lewê ma. Sa Îsmaîl vatena kêneke ano hurîndî. Qutî Gulperî ra gêno, cao ke wazeno ke qonax virazo xo rê, beno îza de çalê kineno, qutî keno çali, serê çali qapan keno, ya Xizir vano, gêreno ya êno lê kêneko. Sodir ra urzenê ra ke sêr kenê ke çi bivênê, hurîndîya qutî de qonaxo de girs vecîyo orte, viracîyo. Sa Îsmaîl ebe hîrê kênekona bar kenê, sonê a qonaxi de nisenê ro. Sonê a qonaxi, a qonaxi xo rê mekan gênê. Wezîro ke wastên çêna xo ci do Sa Îsmaîlî, wezîronê bîno kî îqna keno, xapino. Nî gula kenê binê çengê pasay, pasay xapnenê, pasay rê vanê ke, ti pasayê nî welêtî yê, se beno ke, çiton beno ke qonaxê lazê to qonaxê to ra zaf girs bo, hemik zaf rindek bo. Kênekê ke lazê to ardê, cênîya to ra rindek bê. O qonax ebe î kênekona leqê lazê to nîyo, leqê to yo. Zaf kunê pasay ser, zaf sonê pasay ser. Peynî de pasay qan kenê. Pasa vano ke, Sa Îsmaîl tek jû lazê min o. O kî hêrdî sipî ra mi rê yadîgar o. Ez qemîşê î nêbono. Se kenê sima serê ci ro piro bikerê. Wezîrî arêdînê pêser, xebera xo mavênê xo de jû kenê, mavênê qonaxê Sa Îsmaîl bi mavênê qonaxê pasay de jû çala de girse danê kinitene. Na çala ke danê kinitene, mor milawino top kenê anê erzenê ortê çali, serê çali kî qapan kenê. Roza bîne kî na rêk pînê, roza ke pînê ke roza ke Sa Îsmaîl êno lê pîyê xo, êno seraya pîyê xo, a çal ro gino, ortê mor milaw ro gino, mor milawnî borê, î zehîrlemîs kerê. Rozê Îsmaîl kuno raye ke bêro seraya pîyê xo. Pisingo xono ke Gulperî do ci, î gêno keno virnîya xo. Xono kotî ra sono, Îsmaîl kî dima sono. Xono wexto ke êno ke reseno çali, raa xo vurneno. Sa Îsmaîl guman keno. Vano, nî de çîyê esto. Ecaba vano, nî xonî çer raa xo vurnê? Xono kotî ra sono, o kî xonî dima sono. Çend roj ke êno sono, axirî nêgineno çal ro. Wezîrê pasay nafa kî ci rê damê de bîne, ci rê damê de bîne nanê ro. Anê Sa Îsmaîl rê sifre nanê ro. Axu kenê wertê werdê Sa Îsmaîlî. Sa Îsmaîl wexto ke nîseno ro sirfe, hengilostiko ke Gulîzare do ci, werdî ser o çerexneno, hênî weno. Axu daîma pasla Sa Îsmaîl ra beno teber. Aye ra ke Sa Îsmaîl rê taba nêbeno. Eke besenêkenê ebe na qeyda Sa Îsmaîl rê çîyê bikerê. Nafa kî pasay rê vanê ke, bê lazê to de kişkê kay ke. Sa Îsmaîl ke kay kerd vîndî, dest û paonê Sa Îsmaîlî tela îpega girê dime, çimanê î vezime. Hata ke dest û payê Sa Îsmaîlî girê nêdîyê, kes besenêkeno ke î rê çîyê bikero. Ma ke çimê î dayî, ma ke çimê î dayî vetene, î benîm ko de danîm kîstene, hîrêmêna cinî î jû qonaxî onc to rê mano, pasay rê vanê. Sonê lê Sa Îsmaîlî, ci rê qalê kay kenê. Ci rê qalê kay kenê, qalê şertonê kay kenê. Sa Îsmaîl xo xo rê fikirîno vano ke, pîyê min o, ne ez qemîsê î bono, ne kî o qemîsê mi beno, çimonê mi vezo. Herhalde pîyê mi wazeno ke tenê hûdîrîya xo bîyaro. A rû ra waştena pîyê xo qebul keno. Sa Îsmaîl roza bîn sono, sono seraya pîyê xo, î bi pîyê xo ya kişike kay kenê. Sa Îsmaîl zaf zor beno pîyê xo ser. Keno ke kay pîyê xo ser fîyo, kay qezenc kero. Pîyê xo qarîno, urzeno ra tenê fetelîno. Wezîrê pasay bi meymanona Sa Îsmaîl rê vanê, sêr ke Sa Îsmaîl pîyê to qarîno, zaf kuno xo ver. Ayb o, finde va pîyê to kay berzo to ser, kay qezenc kero. Pîyê xo zaf zor meke. Têde pîya jû kay o, jû kay vîndkerdene ra çik vecîno ke ti pîyê xo hente tenge de verdanay. Pîyê to qemete de çimanê to nêveceno. Sa Îsmaîl gos nano camatî ser, xelef kay keno, kay keno vîndî. Vejîrî anê dest û paunê Sa Îsmaîlî ebe tela îpega girê danê,